Ацы бон ма нын исты хуызы куы фӕуайы чызджытӕ нӕ тынг. О, та райсом та ног бон уыдзӕн, хӕдзарадон, студийы хӕдзарад. Ой, Берта, Тынг бацархайдтам. Иууылдӕр, иууылдӕр. Радон та кӕм сты цымӕ? Ӕнӕуи дӕр рӕсугъд у, нӕ? Афоны дӕр сӕ нӕ хъуыст чызджыты сӕхи. Уӕдӕ цӕмӕ зӕгъыс? Куы ницы у махӕн дӕр, мӕнӕ Рӕсугъд дӕнцӕгтӕ нын ис махӕн дӕр, хорз дӕнцӕгтӕ. Ӕмӕ нӕхи ивазӕм. Уыцы анекдоты куыд уыдис, рагон там куыд уыдыстӕм, там цы рӕсугъд уыдыстӕм, иннӕ афтӕ. Уӕлдайдӕр ӕз. Ныр та цы зӕронд баззадтӕ, иннӕ афтӕ, уӕлдайдӕр ды. Сылгоймаг йӕхи сылгоймӕгтӕ уыдаиккой. Уӕдӕ чи уыдаид, ӕндӕр ма чи? Скӕнӕм, ӕнӕ чызджытӕй райдаиккам. Адон кӕд уыдзысты, Хуыцау йӕ зонӕг. Сӕхи рӕсугъд кӕнынц. О, ӕвӕццӕгӕн та ууыл тыхсынц, чи нӕ фӕрӕсугъддӕр уа ӕмӕ чи рӕсугъддӕр уоныл, ӕвӕццӕгӕн, тох кӕнынц афонмӕ. Алина! Цы кӕныс? Мамӕ гӕсгӕ мах ӕгӕр рацарӕзтам, ирсхуызӕттӕ стӕм, ӕрттивӕм. Сылгоймаг хъуамӕ уа экстравагантный. А, уӕлдайдӕр бӕрӕгбон, нӕ сылгоймӕгты бӕрӕгбон. Алина, уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ мын ацы дзыккутӕ нӕ фидауынц. Цыдӕр нахуы. Хъус ма у. Цыма дыл сау дзыккутӕ хуыздӕр фидыдтой. Мӕнӕ йӕм дӕ хуызы скалдтай. Цом. Фӕлӕ ма, кӕс ма, ме рфгуытӕ уӕртӕ дардӕй дӕр зынынц сау-сауидӕй. Цӕмӕ худыс, дӕуӕн та дӕ урс дӕндӕгтӕ зынынц. Уымӕн ныр цы кӕнон? Цом хъӕмӕ нал кӕсыс чызджытӕ. Уый ӕмӕ хорз. Знон Бережоныл хуымӕтӕджы нӕ амбӕлдтӕн дукани, къабаты дуканийы. Уыдтӕ, Лада, ды дӕхицӕн исты равзӕрстай? Ой, ницы равзӕрстон, ницы фӕци мӕ зӕрдӕмӕ. Хорз къабатӕ ӕвзаргӕ сты бӕрӕгбоны тӕккӕ агъоммӕ нӕ, фӕлӕ рагацау. Хауы дӕ нӕ чызджытӕй райдайӕм, куыд зӕгъут? Райдайӕм. Берта, ды куыд зӕгъыс, сылгоймӕгты бӕрӕгбон иннӕ бӕстӕты куыд бӕрӕг кодтой? Иннӕ бӕстӕтӕн нӕ зонын, фӕлӕ нӕм бӕлвырд хъусынгӕнинаг ис Грецийӕ. Ам сылгоймӕгты бон бӕрӕг кӕнынц ӕстӕм январы. Афтӕ дӕр ма у. О, фӕлӕ уӕлдай цымыдисаг та уый у, ӕмӕ уыцы бон сылгоймӕгты кусын ӕппындӕр нӕ фӕуадзынц. Ӕппӕт хӕстӕ дӕр нӕлгоймӕгтӕ райсынц сӕхимӕ. Суанг ма сылгоймӕгты номыл фестивальтӕ дӕр скӕнынц. Мӕнӕ диссӕгтӕ чызджытӕ, уӕ цӕстыл ма ауайӕд, мӕнӕ абон нӕ телекомпанийы нӕлгоймӕгтӕ стӕм мартъи мах кусын куы нал уадзиккой ӕмӕ ацы эфир сӕхӕдӕг куы бацӕттӕ кодтаиккой. Цӕй цӕуыл дзурыс, Лада, эфир нӕ фӕлӕ мӕнӕ цайдӕр нӕхӕдӕг куы ацӕттӕ кодтам. Ирыстон ахӕм хабӕрттӕ тагъд нӕма ӕрцӕудзысты. Уӕвгӕ та, ӕвӕццӕгӕн, уый раст у, нӕ чызджытӕ, уымӕн ӕмӕ Кӕд федтам, цӕмӕй Ирыстоны нӕлгоймаг сылгоймагӕн фынг цӕттӕ кӕна, мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ алцыдӕр йӕхи бынӕтты уа. Сылгоймаг сылгоймаджы бынаты, нӕлгоймаг нӕлгоймаджы лады ды куыд зӕгъыс? О, хистӕр, кӕстӕр, мӕнӕ мах дӕр та нӕхӕдӕг нӕхицӕн хистӕртӕ кӕнӕм чай, дӕр хидау, цай. Цӕй бынтон ахӕм зӕрӕдтӕ нӕма стӕм, дӕхи ныззӕронд кӕн. Науӕд цай тынг хӕрзад у. Анекдоты хуызӕн. Бӕззы нӕ цай бӕззы. Фенӕм ма. Мах мӕнӕ ам ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм чызджытӕ, афтӕ мӕ гӕсгӕ рӕсугъд. Ӕнхъӕлмӕ уӕ мах кӕсӕм чызджытӕ. Нӕ уый уӕ хуыз скалдта тынг рӕсугъд. Рӕсугъд не стӕм. Тынг Цӕстыл атонын нал комы. Саутӕ, буртӕ, мудхуызтӕ. Цӕгӕй дӕр афтӕ. Алина, сбадӕм ма. Ӕрбадут хорзӕхӕй. Цыдӕр дын зӕгъон. Мӕнӕ ацы дыууӕ цы зондджын сты. Адон та сыгъдауджын. Цӕй райдайӕм, цы зӕгъут чызджытӕ, нӕ? Райдайӕм, сымахмӕ уыд нӕ каст. Берта, мӕнӕ нӕм цы хъусынгӕнинаг ис, уый раст цыма ацы ныхӕстӕм бацӕттӕ кодтам, афтӕ дӕм нӕ кӕсы? Цыдӕр дӕсныдзинад нӕм хӕццӕ кӕны, ӕцӕгдӕр, раздӕр-иу усгуртӕ чызджыты ӕвзӕрстой сӕ дзыкку ӕмӕ сӕ дӕндӕгтӕм гӕсгӕ. Уый уыд ӕнӕниздзинадыл дзурӕг. О, фӕлӕ зӕгъӕм, ӕвддӕсӕм, ӕстдӕсӕм ӕнусты Уырысы чызджытӕ сӕ дӕндӕгтӕ барӕй ныссау кодтой, науӕд сӕ ничиуал ракуырдтаид. Хӕдзар, цы хорз ма уӕд нӕ цардтӕн, Алинӕ. Сау сӕ цӕмӕ кодтой? Уымӕн йӕ аххосаг ӕнӕнхъӕлӕджы цымыдисаг разынди. Саудӕндагджын чызджы усгур-иу ӕнхъӕлдта, ацы чызг адджинаг цух нӕу ӕмӕ цӕрӕг хӕдзарӕй у. Бирӕ хӕры, кӕд бирӕ хӕры, уӕд кусынмӕ дӕр цӕрдӕг уыдзӕн. Фӕлӕуут ма, чызджытӕ ӕрмом ӕм цымыдисаг куы фӕкӕсы, ӕмӕ иугӕр модӕйы уыди уыцы хъуыддаг, цӕмӕй дӕндӕгтӕ сауой, уӕд хъуамӕ уӕллаг дӕндӕгтӕ уой, сау уыди, быннаг нӕ зонын. Худгӕйӕ кӕцытӕ зынынц, ӕвӕццӕгӕн, уыдон иууылдӕр. Ӕвддӕсӕм, ӕстдӕсӕм ӕнусы Уӕрӕсейы дохтыры дӕсныйад нӕма парахат и, ӕндӕр сӕкӕри сыл афтӕ нӕ цин кодтаиккой. Уый дӕр у. Ӕнӕниздзинадыл ма дзурӕг уыдысты дзыккутӕ, уӕ цӕстыл ма ауайын кӕнут. Раздӕры азты ӕнӕдзыкку чызг нӕ куыд сфидыдтаид, уый. Цас дын бӕзджындӕр ӕмӕ даргъдӕр сты, уыйас мой кӕнынӕн тынгдӕр бӕззыдаис. Мӕнмӕ хуызӕн дзыккутӕ нӕ, Алина. Уыдон ӕмӕ ам чидӕртӕ бадгӕйӕ баззадис. Кӕрӕдзийӕ полнӕ куындӕр куыннӕ фӕллайынц. Зӕгъут ма, чызджытӕ. Курмӕ бӕззыс, бӕззыс. Ӕгъдӕутты чиныгмӕ ркӕсӕм, фӕлтау мах. Уыдон та цавӕр Хъусӕм уӕм, чингуытӕ? хъусӕм чызджытӕ. Ӕгъдӕутты чингуытӕ. Федтай, чингуытӕ райстой семӕ, Алина, мах та цы курсдзыстӕм? Мах дӕр нӕ зон, телефон дӕр нӕ райстам, ӕндӕр ркастаиккам Ӕз та ӕнӕзонд чай. Ӕз дӕр цай ацымдзынӕн. Мӕ цы фыссынц уӕ чиныджы ӕмӕ радзурут ӕй? И фӕстӕ дын ӕй зӕгъдзынӕн. Ма сын зӕгъӕн, уый дӕр рӕсугъд сты, ма хӕрзондджындӕр кой. Алина, афтӕ дӕм нӕ кӕсы, мӕ ӕнкъардӕй бадӕм, куыд зӕгъыс? Ӕнӕуи запутаться скодтон. Афтӕ зӕгъ музыкалон. Цыма кӕм запутаться скодтай, дӕ вуаль? Чызджытӕ, фӕлӕут ма, уӕдӕ байдайӕм. Музыкалон паузӕ. Бауырнӕд уӕ хорз чызджытӕ гобидӕн къуырмадӕн, уымӕн ӕмӕ абоны онг бинонджын нӕма дӕн. Цӕй цы худут чызджытӕ, саутӕ, буртӕ, мыдхуызтӕ, иууылдӕр дзӕбӕх стут, стъалытӕ зӕххы стӕм, иууылдӕр дзӕбӕх стут, стъалытӕ зӕххы стӕм. Чи рцӕудзӕн мӕ талынг уатмӕ, чи йӕ срухс кӕндзӕни? Къулсӕрӕй, цымӕ мӕ номыл цавӕр чызг лӕудзӕни? Цӕй цы худут чызджытӕ, саутӕ, буртӕ, мыдхуызтӕ, иууылдӕр дзӕбӕх стут, стъалытӕ зӕххы стӕм, иууылдӕр дзӕбӕх стут, стъалытӕ зӕххы стӕм. Хызы бынмӕ сылгоймӕгтӕ уӕд кӕмӕ кӕсдзысты? Чызджытӕ, фӕдӕндон, зӕгъгӕ! Уӕд кӕмӕй зӕгъдзысты? Цӕй цы худут чызджытӕ, саутӕ, буртӕ, мыдхуызтӕ, иууылдӕр дзӕбӕх стут, стъалытӕ зӕххы стӕм, иууылдӕр дзӕбӕх стут, стъалытӕ зӕххы стӕм. Боны цъӕхӕй сауизӕрмӕ хуры тынтӕ ӕхсын, хуры тынтӕй чындзы ног уат аивдӕр у ӕхсӕв. Цӕй, цы худут чызджытӕ, саутӕ, буртӕ, мыдхуызтӕ, иууылдӕр дзӕбӕх стут, стъалытӕ зӕххы стӕм, иууылдӕр дзӕбӕх стут, стъалытӕ зӕххы стӕм. Цӕй, цы худут чызджытӕ, саутӕ, буртӕ, мыдхуызтӕ, иууылдӕр дзӕбӕх стут, стъалытӕ зӕххы стӕм, иууылдӕр дзӕбӕх стут, стъалытӕ зӕххы стӕм. Цы хорз уыдысты, цы хорз уыдысты. Артур гыццылмӕ дӕ камерӕ разил, дӕ цуппоримӕ. Зарыд мах. Цӕй чызджытӕ, цы рӕсугъд бӕрӕгбон ӕрӕмбырд стӕм ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕрвитӕм ӕй. Ныртӕккӕ чызджытӕ уарзынц дынджыр букеттӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Мӕнӕн та-иу мӕ нана куыд дзырдта, афтӕмӕй йӕ раздӕр бӕрӕг дӕр нӕ кодтой. Хуымӕтӕг бон у. Чи цӕхӕрадоны ӕмӕ кӕрты архайдта, чи хӕдзары, иу ныхасӕй сӕ хъуыдыйы кӕрон дӕр нӕ уыд. Фӕлӕ уый мах хӕдзармӕ нӕ хаудта. Мӕнӕн мӕ мадӕн абон йӕ гуырӕн бон у, стӕм мартъийы райгуырд. Ӕмӕ лӕвӕрттӕ дидинджытӕ. Мӕ мады ӕфсон мӕнӕн дӕр-иу уыдис. Раппӕлон сымах уыдис, афтӕтӕ нӕ уыдис. Емӕ федтат, уӕвгӕ та Люда, дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы лӕвӕртты баст, ома лӕвӕрттӕ кӕнын, лӕвӕрттӕ исын ӕви дидинджыты бӕстытӕ? Ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр зӕгъдзыстӕм, ма сӕ бӕрӕгбон тынг рӕсугъд ӕмӕ мидисджын у, нӕ? Фӕлӕ лӕвӕртты кой куы скӕнӕм, уӕд мӕнӕн мӕнӕ мӕ сценарий афтӕ фыст уыди, ӕмӕ хъуамӕ лӕвӕртты коймӕ загътаин, раст зӕгъгӕйӕ лӕвӕрттӕм никуы фӕбӕлын, зӕгъгӕ. Нӕ, цӕмӕн сценаримӕ гӕсгӕ. Сценаримӕ гӕсгӕ, фӕлӕ нӕ уый тынг дзӕбӕхдӕр ма. Куыд фыст у, афтӕ ма. Нӕ, модгӕды ныхас уайы. Кӕд дӕ фӕнды одгӕды ныхас дӕр акӕндзынӕн, фӕлӕ лӕвӕрттӕ уарзын, Саргъмӕ сын нӕ кӕсын, афтӕмӕй сымах куыд уый нӕ зонын, тӕккӕй зӕгъдзыстут. Сӕйрагдӕр цы уый зоныс, аргъмӕ ма кӕс, фӕлӕ чи нӕ балӕвар кодта, уый вӕййы Чи? Уый дӕр, уый дӕр куыннӕ, фӕлӕ йӕ зӕрдӕйы балӕвар кодта ӕви нӕ зӕрдиагӕй. Ермӕнӕ дидинджыты кой куы кӕнӕм, уӕд дидинджытӕ уыйбӕрц афтӕ тынг сӕм нӕ фӕбӕллын, фӕлӕ мӕнӕ, зӕгъӕм, дыргъты баст Ничи йӕм кӕсы. Дыргъты бӕстӕм. Уый цымӕ чи нӕ уарзы? Уӕдӕ дидинджыты разӕй равзарис дыргъты баст? Мӕнмӕ та афтӕ кӕсы, цыма дидинджыты баст фылдӕр фидауы лӕваримӕ. Цы хорзӕй загътай. Алина, уӕллӕй дӕуӕй зондджындӕр нӕй. Ӕз дӕр афтӕ фӕдзурын. Афтӕ фӕдзурыс? Цыма нӕ... Мӕхицӕн. Алина, цыма нӕ горӕты цӕрджытӕ, чызджытӕ та куыд хъуыды кӕнынц, фылдӕр цы уарзынц, нӕ байхъусис сӕм? Уӕдӕ. Лӕварӕн? Лӕварӕн, нӕ? Мӕ сӕм мах дӕр бакӕсӕм уӕд иууылдӕр. Уӕдӕ. Кӕсӕм сӕм. Фенӕм сӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, зӕрдӕйӕ цавӕр подарок уыдзӕни, уый ӕхсызгон уыдзӕни мӕнӕн. Мӕ алцыдӕр дзӕбӕх уыдзӕни. Сыгъдӕг зӕрдӕ лӕвар уӕд мӕ цыфӕнды дӕр уӕд. Зӕрдиагӕй мын ӕй куы балӕвар кӕна, уӕд ууыл разы уыдзынӕн, ӕр цыфӕнды дӕр уӕд. Дидинджыты баст кӕнӕ къафеттӕ, уӕлдай нӕу. Цыфӕнды лӕвар дӕр сыгъдӕгзӕрдӕ конд куы уа, уӕд ӕй стыр бузныг-ӕн райсдзынӕн. Мӕн хъӕуы, цӕмӕй мын балӕвар кӕной дидинджытӕ. Дидинджытӕ. Фиццагидӕр, ӕвӕдзи, дессаги ӕнкъарӕтӕ куд уа, уарзондзийнадӕ. Чи дин балӕвар кӕндзӕнцӕ, е уомӕй уӕлдай нӕй, ка дин ӕй бакӕна ӕма дин ӕй куд ракӕна, тӕккӕ фиццаги ахсджиагдӕр е ӕй. Дзӕбӕх фыдджын ма ирон бӕгӕны. Алы сылгоймаджы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фыццагдӕр фӕфӕнды дидинджытӕ, рӕсугъд дынджыр уардиты. Федта, чызджыты дӕр нӕхи хуызӕн сты. Зондджын. Ды сӕ сахуыр кодтай ома? Ӕвӕццӕгӕн мӕ кӕмдӕр фехъуыстой. Федта. Цы лӕвар райсай, уый ахсджиаг нӕу. Чи дын ӕй скӕндзӕн, уыцы лӕвар, уый тынг ахсджиаг. Ӕцӕгӕй дӕр афтӕ чызджытӕ. Ерыс та фыдджынӕй нӕ зӕгъин. Иу ма дын уыдис. Бӕстӕ чызджытӕ. Иу дӕр Ирыстоны нӕ зӕгъит мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг мах дӕр лӕвӕрттӕ уарзӕм. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ дидинджытӕ сылгоймӕгтӕн лӕвар кӕныны ӕгъдау рагӕй ныффидар нӕ бӕстӕйы. Афтӕ нӕу, Иринӕ? О, Бертӕ, афтӕ у суанг ивгъуыд ӕнусы ӕхсайӕм азтӕй фӕстӕмӕ. Уӕд бӕрӕгбон официалон ӕгъдауӕй скодтой фӕлладуадзӕн бон. Раздӕр арӕхдӕр лӕвар кодтой мимозӕтӕ. Мимозӕ та йӕ дидинӕг у. Акъатти исазтӕн дӕр ницы. Ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын. Афтӕ ма зӕгъ, Италийы тынг кадджын уыд. Уырдыгӕй нӕм ӕрбацыд уыцы фӕтк дӕр. Мимоза у ног цард, уалдзӕг кӕй ӕрбацыд, уый ӕвдисӕн. Иуӕй у фӕлмӕндзинад ӕмӕ уӕздандзинады нысан, иннӕмӕй та фӕразондзинады нысан. Ома бирӕ кӕй лӕууы, мӕнӕ сылгоймаджы хуызӕн фӕразон. Уымӕ гӕсгӕ, Алинӕ. Ды дӕр афтӕ дӕ, Алинӕ. Просто так адон ницы дзурынц. Чызджытӕ, фӕлӕ уӕддӕр сылгоймаг уӕддӕр йӕ уӕздандзинадӕй фидауы, йӕ рахӕм сылгоймӕгтыл фӕфыссынц ӕмдзӕвгӕтӕ, ахӕмтыл фӕкӕнынц зарджытӕ. Ахӕм сылгоймӕгтӕ сӕхӕдӕг сценӕмӕ дӕр рацӕуынц, цӕмӕй сӕ уӕздандзинады тыххӕй дзыллӕтӕн радзурой. Ердо Алинӕйы кой кӕныс, ӕвӕццӕгӕн. Кӕй кой кӕнын, уымӕ та ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм. Фендзыстӕм ӕй, нӕ? Фендзыстӕм ӕй. Мӕнӕ диссаг, мӕнӕ диссаг! Адӕймаг цас ӕгъдауджындӕр уа, уыйас зындӕр цӕрӕн цӕмӕн у цыма ацы зӕххыл. Ӕвӕдза уыцы чиныджы рыстытӕ бакастӕн. Дӕ сыхаджы хъӕндзинад куы уынай, уӕддӕр хъуамӕ дӕхи ницы уынӕг скӕнай. Диссаджы раст ныхӕстӕ. Раст цыма мӕнӕ мӕныл фыст сты, афтӕ мӕм кӕсы. Мадам Мисурӕты сӕр уисой хъӕдӕй цӕмӕн аскъуыдтай? Цӕй цы диссагон фӕкасти? Бӕгуыдӕр нӕ аскъуыдтон уисой хъӕдӕй. Цы мӕм бауӕндыди, уый зонут? Ӕдзух, дам мын дӕ брӕттӕ мӕ къӕсӕрмӕ цӕмӕн ӕрбамӕрзыс? Герой мӕ хуызӕн ӕгъдауджын сылгоймаг куы уыдаид, уӕд йӕхи ницы уынӕг скодтаид, йӕ дзыхыл хӕцыдаид, ме сӕр дӕр нӕхъӕн уыдаид. Фӕлӕ ма кӕм ис ныры рӕстӕджы ӕгъдау, ӕфсарм? Мӕ та мӕн абон ног диссаг, ног диссаг! Нӕ лӕджы гуырӕн бон у, фӕлтау куы нӕ райгуырдаид. Йемӕ ма мӕ дзыхӕй чи дзуры, уыдонмӕ се ппӕтмӕ дӕр фӕдзырдтон нӕ сыхӕгтӕм. Бадӕм, минас кӕнӕм, чи, цы, куыд, кӕимӕ. Ёз хабӕрттӕ кӕнӕм, фынгтӕ иуылдӕр ӕрӕвӕрдтон, цы мӕм уыди мӕ мӕм цы нӕ уыди, уыдон иууылдӕр. Ӕгъдауджын адӕм сӕхи фынджы уӕлхъус куыд дарынц, афтӕ дарӕм. Чи, цы, куыд, кӕимӕ. Ёз хабӕрттӕ кӕнӕм. Уалынмӕ дын нӕ сыхаг Гӕвди арахъавгмӕ йӕхи куыд аивӕзта, афтӕ дын лывзӕй тӕбӕгъ куы бакъуырид, ӕллах зӕгъын. Хорз ӕмӕ лывзӕй тӕбӕгъ афтид разынди. Цы рӕстӕгӕй фӕдӕле кодта, йын баргӕ дӕр нӕ бакодтон. Хӕрмӕст та раст ӕртӕ куыдзӕй уӕлдай нӕу. Фӕлӕ уӕддӕр арахъхъӕй цалдӕр ӕртахы стъолмӕ ркалди, уый федтон, ӕз уый федтон, фӕлӕ цыма ницы федтон, афтӕ мӕхи скодтон. Ницы уынӕг мӕхи скодтон, ныр мидӕгӕй фыцын, фӕлӕ ницы дзурын, ме гъдау ӕвдисын. А, мӕн ме гъдау нӕ уадзы дзурын. Фӕлӕ йӕ алыварс чи бадти, уыдонӕй дӕр ӕм ничи ницы сдзырдта. Йемӕ мӕм куыддӕр хардзау ӕркасти. Ме муызданӕй бадзырдтон. Зӕгъын, Гӕвди, кӕсыс, мӕ дзыхъхъынног стъолы мбӕрзӕн мын саубыны сӕфт фӕкодтай, мӕ дӕм куы ницы сдзырдтон мӕ фыруӕзданӕй. Фӕлӕ мын уӕлдай ӕхсызгон та уый у, мӕ дӕ алыварс цы адӕм бадынц, уыдон дӕр раст мӕнӕ чиныджы кӕй тыххӕй фыстой, афтӕ сӕхи дарынц. Ома, дӕ сыхаджы хъӕндзинӕдтӕ куы уынай, ома, Гӕвди, дӕу хъӕндзинӕдтӕ уӕддӕр цыма ницы федтай, афтӕ дӕхи скӕнай. Замманай ӕгъдауджын адӕм. Йӕ цы ныхӕстӕ дзырд нӕма фыдӕн, афтӕ та дын Гӕвди йӕ сыхаджы хъусы цыдӕртӕ дзурынмӕ куы рахъавыди, афтӕ лывзӕй тӕбӕгъ бакъуырдта, лывзӕй тӕбӕгъ зӕххыл тъӕпп! Ӕмӕ базхӕлӕнтӕ мӕ диссаджы антиквариат туджы аргъ тӕбӕгъ. Ӕз мӕ фырозданӕй дзургӕ ницы скодтон, фӕлӕ йӕм уӕздан каст бакодтон. Гӕвди цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕ уӕздан кастӕй уӕлгоммӕ ахауди. Фырдиссагӕй стъолы мбӕрзӕн йӕ фӕдыл райвӕзта, стъолы бын куы бабырыди, уӕд стъолы цыдӕриддӕр уыди къусӕй, къоппӕй, хӕрдӕй, нозтӕй, уыдон иууылдӕр йӕ сӕрыл рагӕр-гӕр кодтой. Мӕнӕн фырдиссагӕй ме взаг мӕ комарынгыл андӕгъди, дзурын ницыуал сфӕрӕзтон, фӕлӕ тох ныккодтон. Уалынмӕ дын Гӕвдийы дзыгъуыр, дзыбылдзи, дӕлӕмӕдзыд къуызыппа ус. Цыма йӕ фӕстӕрдыгӕй исчи фӕрӕгъыста, уыйау куы фӕгӕпп ласид. Ей, мӕ лӕгӕй мын цы хъуыдылӕг кӕныс, уый бӕрӕг дын нӕй? Хӕдзар зӕгъын куыд уыди? Еныр ма мӕ дӕр уой не схъуыди. Зӕгъын, еныр мӕ нӕ ды. Дӕ лӕггӕвдимӕ. Списоччы иу капек куы нӕ сывӕрдтат, афтӕмӕй ӕнӕхъӕн чъири салаты къусимӕ фӕдӕле кодтай. Сгуы ӕмӕ дыууӕ мӕкъуыстӕджы кой нал кӕнын. Ӕмӕ мӕ исты дзургӕ федтай? Ницы. Мӕ цӕуыннӕ? Уымӕн ӕмӕ мӕ хуртӕ зӕгъдауджын сылгоймаг дӕн, ӕгъдауджын сылгоймаг. Фут-фут кӕнын райдыдта, мӕ йӕ емынӕй лыстӕг хъӕлӕсӕй куы нынниуид, уӕнгӕл дадава. Мӕ сыхӕгтӕ дӕр мӕ нӕма дзыхӕй кӕмӕ дзырдтон, уыдон дӕр мын цыдӕр уайдзӕфтӕ кӕнын куы райдаиккой. Йемӕ сӕм ӕз дӕр фӕкъӕртт дӕн. Зӕгъын, ӕрбабырыдыстут. Мӕ пъол мын хуыдоны хуызӕн скодтат. Мӕ бынтӕ мын ныфтъӕрдтат. Мӕ фӕллӕйттӕ мын ныггаффутт кодтат. Ӕмӕ мӕ исты дзургӕ уынут? Ницы мӕ цӕуыннӕ? Уымӕн ӕмӕ зыгъдауджын сылгоймаг дӕн. Хистӕр дӕр бӕркад кувынмӕ фӕци. Раст цыма мӕ уазджытыл тыгъдызӕй рацыди, ницы сын бамбӕрстон, цы кодтой, уымӕн. Эх, зӕгъын, мӕ бӕстыхом исты нӕгъдау, исты ныфсарм сылгоймаг куы фӕуыдаид, уӕд сын уый сӕ пакъуы бӕргӕ ацагътаид. О, тынг зын у, тынг зын у мӕ хуызӕн ӕгъдауджын сылгоймагӕн а зӕххыл цӕрын. Фӕлӕ цы кӕнон? Фӕразын хъӕуы, мӕздӕр фӕразын. Нӕ сыгъдауджын сылгоймаджы фӕлыгъу. Адон та ма нын чи сты? Жанна, махӕй мӕнӕ фехъуыстам тагъд концерт уыдзӕни. Мама нӕ дидинджытӕ заранее рцӕттӕ кодтам. Омӕ кӕд ӕндӕр гӕнӕн нал и, уӕд ма сӕрвадӕтты знӕгтӕ кӕндзынӕн, фӕлӕ сын нӕ райсгӕ нӕй, куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй. Зӕгъ-ма, уымӕн ӕмӕ мах дӕр ӕгъдау. Мах дӕр ӕгъдауджын сылгоймӕгтӕ стӕм уый тыххӕй. Мӕ ма къахдзӕфтӕ хъӕуы, фӕлӕ цӕй кӕд уӕхӕдӕг уӕхи афтӕ хонут, уӕд мӕн дӕр бауырндзӕни. Бузныг, кӕцы дидинджытӕ куыд рӕсугъд сты, афтӕ рӕсугъд уӕд уӕ цард дӕр. Стыр бузныг, Жанна. Уӕдӕ ма цом ауайӕм ӕмӕ нын радзур, ӕгъдауджын сылгоймаг та цы у, цы? Ӕгъдауджын сылгоймаг, уый цы гъдауы бахауай, цы уавӕры бахауай, уымӕй аразгӕ у. Люда, мах дӕр раст афтӕ фӕразӕм аз дыууӕ чызгӕн мын Алинӕты кой кӕнын. Сӕхи бар сӕ ныууадзӕм чызджытӕ, фӕлтау рекламӕмӕ бакӕсӕм. Хуыздӕр уыдзӕн. Алина. Ой! Тыссырса ныханыхыс. Аллергия дӕм ис? Цӕуыл? Дӕуыл. Мӕныл. Уымӕ дарддӕр абад. Суй зонж дӕхӕдӕг абад. Ох, мӕнӕ мӕ тынг хъыгдары. Скӕнут сын исун ӕмбарын. Мӕнӕ мӕ ныхы, ныхы мӕ бон Мадӕмӕ гӕсгӕ мӕ не лхъивы мӕ парик. Цӕмӕн ӕй скӕнын кодтай? Низ дын ескӕн, дӕхӕдӕг ис скӕнын кодтай. Алина, мӕнӕ ма кӕс, ныкъкъӕдз мын и мӕ гӕсгӕ. Дӕ сӕры цъар ныкъӕдзи, по-моему. Дӕхӕдӕг нӕ фӕлӕ. Ралассон ӕй. Раппарӕй, раппарӕй, уымӕ ма тыхс. Герман ӕй цӕмӕ скӕнын кодтай? Нӕ дын дзырдтон, нӕ мыл фидауы. Диссӕгтӕ. Афтӕ фӕнды, цӕмӕй сымах рӕсугъд уат станы атӕккӕ ма кӕсын. Нӕ муртӕ иу фӕхъуыди. Мӕ цы кӕны рӕсугъд нӕ дӕн, ӕндӕр мын уӕртӕ цы дзӕбӕх дӕн, мӕхимӕ афтӕ кӕс мӕ кӕс. Алина, никуал дӕм байхъусдзынӕн, бамбӕрстай? Уӕдӕ ӕмӕ иунӕгӕй бадон париккы. Люда, уӕддӕр буртӕ дӕр нӕм и, саутӕ, мыдхуызтӕ дӕр нӕм и, хамыстӕм иууылдӕр, нӕ? Уый барӕй бакодта, цӕмӕй забон рӕсугъд ма. Ӕз Алинӕйы тынг хорз зонын, цӕмӕй рӕсугъд ма уон. Люда, уӕддӕр дын нӕ рауад. Ацы чызджытӕ ӕппындӕр куы ницӕмӕ арӕхсынц, уый диссаг у. Сылгоймаг та йӕ армызмӕлдӕй ӕмӕ йӕ сӕрӕндзинадӕй фидауы. Ладӕ нымайы, ӕмбарынц, ӕппындӕр хӕдзары фарн сылгоймагӕй цӕуы, уый. Бӕрӕг у, се фсинтӕ сын уайдзӕф нӕма бакодтой, уый. Афтӕ у, чызджытӕ. Ныртӕккӕ ма афтӕ бадут. Пять секунд. Ныртӕккӕ дӕм Бадӕм, бадӕм. Афтӕ бадут. Растӕй цыма не мбары, эфирӕн йӕ рӕстӕг у зынаргъ. Кӕдӕмдӕр атахт, кӕдӕмдӕр батахт. Цытӕ кусут, цытӕ? Чызг мӕхицӕн дзӕбӕх бадын, ис никӕй хъыг дарын. Ничи сӕм кӕсы, ӕппын мӕнӕй фаутӕм ӕвӕрд. Мӕнӕ ма кӕс, ай чи скодта ӕз. Фӕлӕуут-ма, бауадзут ма мӕ. Мӕхи дыууӕ къухтӕй акодтон, мӕнӕ хайсу. Федтат рӕсугъд? Цы нӕ зон, ахӕм нӕй. Хъуамӕ Иры лӕппутӕ ркӕсой мӕ феной, цы бохарӕхст у уымӕ, нӕ? Мын афтӕ мын ӕмбал ӕрбакӕнӕн Ӕрбакӕ, ӕппын куыд ницы ӕнхъӕл мын сты, мӕнӕ диссаг. Иу та ма дзмахмӕ римӕхтӕ. Люда, дӕу нызама мӕ ну дзӕбӕхдӕр фидардзӕн. Дыууӕ мӕймӕ. Бынтон сӕрӕн куы дӕ. Мадам, ницы. Так. Фӕлӕуут ма, мӕнӕ Чызджытӕ. Ӕмӕ дзӕбӕх уыдзӕн. Лӕг цӕмӕй сфидаудзӕн, уый бӕрӕг нӕй, нӕ? Рӕсугъд у, ма кӕс. Хамалина дӕ кӕлмӕрзӕн. Ирам сӕрызонд Мамӕ та афтӕ кӕсы, сылгоймаг хъуамӕ уа бирӕ зона, хъуамӕ уа зондджын. Ерыс абон кастӕн чиныг Айболитӕн йӕ фыццаг хай. Тира, хӕстмӕ абетӕ дӕр зӕгъ. Ӕз дӕр уӕд алы бон фӕкӕсын чингуытӕ, мӕ гыццыл чызгӕн. Абон кастыстӕм Колобок. Колобок. Чызджытӕ стауын мӕнӕ цы радзурдзынӕн. Ног Зеландийы ахуыргӕндтӕ ӕрцыдысты ахӕм хъуыдымӕ. Ома, ныры дуджы сылгоймӕгтӕ сты нӕлгоймӕгтӕй зондджындӕр. Ацы хатдзӕгтӕ скодтой IQ-тесты руаджы. Иртӕстытӕ цыдысты Европӕйы, Америкӕйы, Канадӕйы, Австралийы, Ног Зеландийы. Ахуыргӕндтӕ ма куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй фӕстаг 100 азы дуджы домӕнтӕ кӕй ивынц, уымӕ гӕсгӕ адӕм дӕр сӕ рӕзтыл фылдӕр кусынц. Ӕмӕ уын дӕнцӕгӕн та ӕрхӕсдзыстӕм дуне чи аивта, уыцы сылгоймӕгты Малала Юсуфзай. Ӕрыгон пакистайнаг чызджы ном айхъуыст, йӕ блоджы сылгоймӕгты бартыл кӕй фыста, уымӕй. Мыхуыр кодта талибты фыдракӕндты тыххӕй ӕрмӕджытӕ. Чызгыл 16 азы куы цыд, уӕд, уӕд та йын йӕ архайды тыххӕй Нобелы преми радтой. Мария Складовская-Кюри уый та иннӕ зындгонд сылгоймаг наукӕйы ацы сылгоймаджы ном куыд апарахат, афтӕ никӕй ном. Уый дӕр Нобелы премийы лауреат байгом кодта радиологон элементтӕ полоний ӕмӕ радий. Йӕ иртӕстыты фӕрцы кусын райдыдтой цӕугӕ рентген-аппараттӕ. Уӕдӕ ма ноджы зындгонд сылгоймаг Валентина Терешкова, фыццаг сылгоймаг-космонавт, профессор. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ Валентина космосмӕ фӕндаг байгом кодта сылгоймӕгтӕн. Ира, ӕз космосмӕ нӕ тӕхин, фӕлӕ мӕнӕ ацы чызджытӕн дзырды бар раттин. Ӕртхъирӕнгӕнджытӕ цӕстӕй нӕм кӕсынц. Иу дзы кӕсы, иннӕ быйы, иннӕ хуыйы. Сылгоймӕгтӕ цы мбарут? Сылгоймагӕн йӕ сӕйрагдӕр хӕс рӕсугъд уӕвӕн у. Рӕсугъд уӕвӕн? О, ма мын ӕй зӕгъут, уӕ чингуыты фыссынц, пъырчоскӕ рӕсугъддӕр кӕм скӕнӕн и, уый? Нӕ фыссынц, нӕ фыссынц. Ӕмӕ уын ӕз дӕр нӕ зӕгъдзынӕн. Нӕ зӕгъдзынӕ? Алина, раст зӕгъгӕ, хер, алхатт дӕр демӕ быцӕу фӕкӕнын, фӕлӕ уымӕй демӕ разы дӕн, сылгоймагмӕ мӕ гӕсгӕ хъуамӕ йӕхимӕ тынг зила ӕмӕ алкӕд уа рӕсугъд. Фӕлӕ ма уымӕ сылгоймаг хъуамӕ деградировать ма кӕна. Деградировать, цы дзӕбӕх ныхас загътон? Деградировать, деградация. Цытӕ зонын, йӕ федтали, нӕ чингуытӕ дӕр кӕсын хъӕуы. Ох, иу ныхасӕй дуг куыд ивта сылгоймаг дӕр уӕд афтӕ. Ӕцӕгӕйдӕр. Цыма нӕ нырыккон сылгоймӕгты та кӕцы дуджы цӕрын фӕндид? Афарстам сӕ. Ма хъусӕм. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы мах дуг. Абоны бон ницы, ницы аивин. Фӕнды цӕрун нӕхе дуги. Чи цард кӕнун, нур чи доги цӕрун, ео чи доги. Ма вот кӕсуй али адӕмӕн, али адӕймагӕн дӕр ес йӕхе афонӕ. Зӕгъгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр дуджы нӕ ничи царди, зонӕм, куыд уыди, цы уыди, фӕлӕ хуыздӕр нӕхи дуг. Мӕнмӕ гӕсгӕ алы дуг дӕр у йӕхимӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕх. Ӕрмӕстдӕр нӕхи дуджы, цӕмӕй сылгоймаг фылдӕр уа сылгоймаджы хуызӕн йӕ дарӕс дӕр, йӕ миниуджытӕ дӕр ӕмӕ йӕ конд. Нӕхи рӕстӕг дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Чызджытӕ, сымах та кӕцы дуджы цӕрын фӕндид? Ӕмӕ Алинӕйы бафӕрсут ӕмӕ Мӕнӕ мӕ бакӕсут, мӕ бамбардзыстут. Кӕцы дуджы? Мӕнмӕ гӕсгӕ кӕмдӕр ӕстӕсӕмын усын ссагъта. Алинӕ. Цӕгӕй. Дзӕгъӕлы не скодтон, схынди. Вуаль. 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 Сымах та чызджытӕ кӕмы кӕцы дугы? Мӕн фӕндид рагзаманты хӕхты искуы мӕсыгӕй рацӕуын, гогон рахӕссын, дон схӕссын, афтӕ рӕсугъдӕй. Дӕ цыллӕ кӕрмӕзӕн ма мӕм иу уавӕр бахъӕудзӕн. Уӕд сфидыдта дон ӕви нӕ? Бертӕ мӕнӕ уый та ӕнӕ уавӕртӕй дӕ бон бауид хӕхбӕсты цӕрын? Цӕуыннӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, алы дуджы дӕр, алы заманы дӕр уыд йӕхи романтикӕ, йӕхи рӕсугъддзинад. йӕхи ахорӕнтӕ. Ирдӕ дымгӕйы къуыс-къуысмӕ иу фондз минуты куы рацӕйуаис гогонимӕ, уӕд цыма ӕндӕрхуызон дзурис. Ноджы ма Бертӕй радав-бадав кӕнид уыцы дымгӕ. Архайды гогоны фӕрцы кӕд ӕндӕр Дуртӕ-иу Сылгоймаг уже сахар ис, ӕртӕккӕ рӕстӕджы цӕрынмӕ уже зын у мӕм афтӕ кӕсы. Дӕуӕн зынгомау уаид, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕнӕ салонтӕй. Ӕнӕ стиралкӕйӕ, куыйтӕ куыд уазал дон дзамӕтты хсӕн. Уый нӕ, уый хорз нӕу. Иннӕмӕй та ныртӕккӕ хохы дӕр ис сывӕрӕн ӕхсӕн машинӕ дӕр, газы пец дӕр. Алцыдӕр, алцыдӕр. Хохы ныртӕккӕ ис мӕнӕ душевой кабинкӕтӕ кӕй хонынц, уыдон дӕр сӕм ис. Раст цыма космический корабльмӕ бахӕссыс, афтӕ вӕййы. Фӕлӕ дзы уӕддӕр чызджытӕ сылгоймаг алы хъӕуы дӕр нал фендзӕн. Нӕлгоймӕгтӕ ма куыддӕр фӕфидар сты хохы, хӕхбӕсты, фӕлӕ сылгоймӕгтӕ къаддӕр сты. Уӕдӕ мӕ та ӕз уын тӕккӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ уый размӕ цыдӕр хъӕу уыдыстӕм. Ӕмӕ нын нӕлгоймӕгтӕ афтӕ зӕгъынц. Махмӕ, дам, ис бирӕ нӕлгоймӕгтӕ. Ус кӕмӕн нӕй, уыдон. Мадам Цардӕмбал у. Цардӕмбал у. Ничи комы хъӕумӕ цӕуы. Хохмӕ. Уый дын диссӕгтӕ. Уӕддӕр хӕхбӕсты ӕвӕццӕгӕн мӕ ахӕм дарӕс нӕ ракӕндзынӕ, кӕд ууыл дӕр хъуыды кӕн сылгоймӕгтӕ, ома рӕсугъдӕй сӕ бон нӕ уыдзӕн. Цӕуылнӕ сӕ дӕ куыстытӕ скодтай ӕмӕ дӕ къаба ракодтай? Ды мӕнмӕ гӕсгӕ уым дӕр къабатӕ кодтай, фӕлӕ Салон та дын дзы кӕм уыдзӕн, салон? Йӕхӕдӕг ӕй скодтаид, ӕвӕццӕгӕн. Ой, ӕрцӕудзӕн быдырмӕ ӕрцӕудзӕн салон. Алина, Алина, зӕгъ-ма. Хохы та салон цӕмӕ хъӕуы? Бафӕрсын ӕй кӕсы. Хохы дӕ вуаль раласдзынӕ. Мыййаг ма исты рак фӕхуына? Ӕз ӕй ӕмбарын. Алина, Алина вуаль цӕмӕ бакодта, зӕгъон ӕй, Алина? Ӕз ын дӕ сусӕг, дӕ хъуыдытӕ дын кӕсын. Мӕнӕ ботокс теттӕ нӕма скодта, мӕ гыццыл фӕдис йӕ цӕсгоммӕ сӕ ӕмбӕхсы. Афтӕ у, Алина? Йе цы кастыстут, фӕлӕуут ма. На, ӕнӕуи дӕр афтӕ кӕсы, сылгоймаг хъуамӕ йӕхимӕ зила, ӕнӕуи. Фӕлӕ куыд зилы, уый йӕхи хабар у. Ер мӕнӕ уыныс, мӕнӕ мын ам гыццыл мын цъылдтӕ у. Ӕмӕ ӕз мӕнӕ тӕккӕ ауайдзынӕн косметологмӕ, ӕмӕ цыдӕртӕ акусдзынӕн, ӕмӕ та ам раст уыдзӕни. Ну, сусӕгӕй загътон, сусӕгӕй. хъуамӕ уа. Фӕлӕ ма нӕ кӕд дӕ фӕндот, ӕз мӕ косметологмӕ ныффысдзынӕн. Ӕмӕ цӕуыл кӕсыс, нӕ цӕуы косметолог? Тынг дзӕбӕхтӕн цы кӕн, ӕмӕ. Тынг ӕвзӕр. Мӕнӕ ахӕм бултӕ скӕнынц, кӕсӕн дӕр сӕм нӕ вӕййы. Ӕвӕццӕгӕн, ирон сылгоймаг нӕ косметологӕй дӕр тынг рӕсугъд у. Алы рӕстӕгӕн дӕр йӕхи гӕнӕнтӕ ӕмӕ амалтӕ ис. Кӕд сӕ фӕнда, афтӕ уӕд кӕнӕнт. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, уымӕн ӕмӕ йӕхи рӕсугъддзинад хуыздӕр мын кӕсы. Сылгоймаг рӕсугъд хъуамӕ уа, фӕлӕ йӕ уд дӕр хорз хъуамӕ уа. Чызджытӕ сылгоймаджы рӕсугъддзинадыл алы рӕстӕг дӕр бирӕ дзырдтой. Алы ӕнусы дӕр уыд ивддзинӕдтӕ, фӕзминаг дӕнцӕг ӕмӕ-иу иууылдӕр уымӕ бӕллыдысты. Аивыл иу афон нымадтой пумпуси, тыппыр, хӕрзхаст чызджыты. Иннӕ рӕстӕг та йӕ уд йӕхиуыл тыххӕй кӕмӕн хӕцы, ахӕмтӕ. Фӕлурс, мӕлӕг чызджытӕ нымад уыдысты рӕсугъдтыл. Моды ӕвӕрӕг та уыдысты фӕсарӕнтӕ. Уыдысты цӕмӕн абон дӕр сӕм кӕсӕм. Сылгоймаг куы корсеттӕ дардта, куы та париктӕ, мӕнӕ дӕу хуызӕн Алинӕ. Фӕлӕ ирон чызджы кой куы кӕнӕм, уӕд рӕсугъдыл фыццаджыдӕр нымад уыд йӕ уӕздан ӕмӕ хӕрзӕгъдаудзинад. Алинӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ мах абон ацы дыууӕ зондджыны нӕ бауромдзыстӕм, исты зӕгъ, исты зӕгъ. Ӕмӕ цы зӕгъон, иууылдӕр сӕхицӕй ӕппӕлынц, ӕз та ницы зонын. Куыд ницы зоныс? Цы уый зоныс, мӕнӕ дӕхи куыстхуыз скӕ. Уый дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, алкӕй бон нӕу дон бантысдзӕн, ӕмӕ куыд зоныс? Так, зынаргъ чызджытӕм ӕртӕккӕ у. Сӕрӕн Алинӕ бацамондзӕн адджинӕгтӕ куыд кӕнын хъӕуы. Алинӕ, табуафси, табуафси, мама. Мӕнмӕ гӕсгӕ та нын Алинӕ ницы бацамондзӕн. Фӕлӕ уын мӕнӕ мах радзурдзыстӕм. Фыццаг сылгоймаг хӕринаггӕнӕг уыди Эжени Бразье. Уӕвгӕ, нудӕсӕм ӕнусы хӕрӕндӕтты разамонджытӕ уыдысты ӕрмӕст нӕлгоймӕгтӕ. Кӕнӕ та-иу кӕд бинонтӕ иумӕ куыстой, уӕд сылгоймаг йӕ бинойнагимӕ иумӕ разамынд лӕвӕрдта хӕрӕндонӕн. Фӕлӕ чысыл раздӕр цы французаг сылгоймаджы кой скодтон, Эжени Бразье, зӕгъгӕ, уымӕ Мишлены стъалы дӕр уыди. Уӕдӕ Уӕрӕсейы та Мишлены стъалы сылгоймӕгты хсӕн фыццаг райста Екатерина Алехина. Ой, уӕдӕ байдайон мӕ печеньетӕ кӕнын. Алина! Ой, Викочка! Ой, дорогая! Ой, раз, два. Куыд дӕм кӕсын, афтӕмӕй фестылдӕр дӕу. Цыма кӕсран. Цыма дӕ къах дӕр фестылдӕр и. Ницы мын фестылдӕр и, фӕлӕ ма, фӕлӕ ма уыцы рӕсугъдӕй та цыма кӕцы ран уыдтӕ? Ай, ай, зианы уыдтӕн. Да ты что? Ӕмӕ чи фӕзиан? Ай, йӕ усы йын зондзынӕ. Мӕнӕ, которая в параллельном классе с этим встречалась. Как его? Помнила, подожди, да, Амарди. Я лага Амарди! Фӕлӕуу, фӕлӕуу, ды та цы куыстай? Ух, не начинай! Я в таком трансе, ты не представляешь. Вика, ты что, только тесто принесла? О чем ты говоришь? Не, я знала, да, что они Чъындытӕ, да? Ну то, что до такой степени. Вот сколько люди смогли поесть, да? Ровно столько они положили на стол. Вот цавӕр хабар у! Ирон хисты дзӕбӕх ма баззайа! Ха? Мӕнӕ ма кӕс! Ха! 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 Афтид куысты, на. Хорошо, хоть тебе тесто у фщинтов выцыганила. Так, ну раз у нас тесто есть, тогда начнем готовить. А что мы будем готовить? 8 марта, ма, печенье-то. А, печенье. Да. Так, вот райдаем. Райш Доскалка. Впервые на канале Осетия и Рыштон Ирон Шелгоймак будет печь праздничные печенье-то! Я нормально выгляжу? Тынг, отпад. Не то, что это сельпошница. Уйчи. Мана ялыкка мана март. Не накрашенная, не начесанная. Мало того, что юбку нацепила, еще и ниже колен. А моя не чефет-то, ужас какой. Нацепила на себя косынку, черную, как моя жизнь. Вкусы ноль. Волосы от косынки садятся. Кстати, ту-ту-ту, у меня волосы ту-ту-ту. Обратите внимание, как она искусно раскатывает тесто для печенье. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд. Мадымайрӕм уын ӕххуысгӕнӕг уӕд. А теперь надо вырезать соответствующие фигурки. Махазар, это что такое? Берем вот такой трафарет. Это мне Казик вырезал. Казик модель. Прикладываем и вырезаем. Так, я зажгу духовку, да? А, зажги духовку. Они у Яхикауна Марта. Я говорю, ужас. Что случилось? О, массаж маме-то же надо было делать. Ну, от слез же кожа портится. Кстати, ту-ту-ту, у меня кожа ту-ту-ту. Я говорю, умоляю. Каддафашта глагнафажан. А мамам ахам кулон каштыр бакоттана. Главное, я там 500 рублей положила. Я в списках смотрела, там и по штуке клали. Она на эти деньги, да еще и без мужа, может спокойно на Кипр поехать. Но она до этого никогда не надумается, тупица. Где ваши сковородки? Подожди, какая сковородка? А мы захсаета Сашем бордишь. Кто говорит 160? Кто говорит 170? Ужас! Вот что еще делать, чтобы замуж выйти? Вот она и то вышла. А мама най самай хуштор. Не самой. Где ваши сковородки? Вот, в шкафу. Ну, сейчас такие Вот. печенья сделаем. Она ашерфон. Ой, ладно тебе, Нарахш. И прикладываем, то есть кладем наши ска- эти, да, печенья на сковородку. А они не прилипнут так? Отскоблим! А, это. Нет, они не прилипнут. Ну, иди. Вика ушла, я расскажу вам про Казика. Алина! Кого я там видела? Кого? Не гони, серьезно? Ух ты! Ерма мын ӕмӕ куы ницы рауайа. Ой. Вот хоть за Казика выходи. Ӕртӕккӕ куыд фӕзӕгъынц, уый нӕ зоныс? Жена не стенка, подвинется. Главное, это стерва. Все знает. Мӕ фыдбылызтӕ йӕ хай. Я уже устала эти шаубулчъымы как-то покупать. Алло, мама, мӕнӕн ӕрбахастай? Ӕрбахастон. Молодец. Кӕй кой дын нӕ ракӕндзӕн? Цы нӕ схондзӕн? Шпендик. Ужас. Шмакодявка. Кошмар какой. Метр в кепке. Страшно. Вообще-то я 1,25 м. Вот-вот. Как развоняется! Воняется! Вика, ма печенье басыгъдысты дӕу тыххӕй. Мӕ хъустыл мын сбадтӕ, искуы ма хӕринаг нормально скӕн. Ох, чызджытӕ цы Алина, Алина, Казик приехал. Ацу да Казикмӕ. Сигнал кӕны. О, о, хъусын ӕй, ацу. Йӕ зӕронд машинӕ пип-пип цӕуы кӕцӕйдӕр. О, Господи! Алина, селфи акӕнӕм, селфи. Хорз. Алина, нӕ зыныс. Все. Ацу, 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 ӕнхъӕлмӕ дӕм кӕсы дӕ Казик. Кӕдӕм цӕуы зонут? Ленинӕй уынджы, дам, зиани. Мӕ уырдӕм цӕуы ӕндӕр пакеттимӕ. Серсджыстӕн цы зӕгъдзынӕн? Чызджытӕ, тӕккӕ акомдзаг кӕндзыстӕм Алинӕйы печенитӕй. Ӕрбадардта рӕстмӕ бакъурц кӕнын хъӕуы. Ага. Цӕй Чызджытӕ, ницы мын дзы рауади. Басыгъдысты. Куыд ницы? Ницы зонын, Цӕй ма мӕсты кӕн. Ома, Алина, алкӕмӕн дӕр ис цавӕрдӕр курдиат. Дӕуӕн дӕр ӕндӕр у дӕ курдиат, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ. Печенитӕ сусын дӕ курдиат. Мама, худ зӕгъут ма чызджытӕ, уӕдӕ зонут ӕй, хуыздӕр аивдӕрӕн салон кӕм Раст кӕцӕй, кӕцӕй. Кӕцӕй зонӕм. Алина та йӕ зоны. Алина алцыдӕр зоны, рӕсугъд кӕнын кӕм и. Зӕгъ-ма нын ӕй, Алина. Сусӕг хабар у, не мбарӕм. Ницы уын зӕгъдзынӕн. Сымах Уӕдӕ ма зӕгъут, ӕз не мбарын. Сылгоймаг хъуамӕ рӕсугъд уа. Рӕсугъд, рӕсугъд. Уымӕй та раст. Уый ӕнцон нӕу. Уый ӕнцон Ӕппӕты зындӕр хъуыддаг. Рӕсугъд уӕвын. Алинӕ, афтӕ нӕу? Куыд мӕ расай-басай кӕнынц. Стӕй ма скафын дӕр зонын. Кафын, Алина. Уый дӕр Федтай, ӕрдӕбон афтӕ загътай, цы дам раппӕлон Чызджытӕ, фӕлӕуут ма, Алина афтӕ загъта, кафын зонын, мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз уыдзӕн. Мах Алинӕйӕн куы зӕгъӕм, ракаф ма, хӕмӕ. Абон мӕ нӕ фӕнды, стӕй мӕ разгӕмттӕ дӕр ферох кодтон, ӕрцӕ фӕдзурс. Разгӕмтты фӕкафыс ӕрмӕст. На абон нӕ. Искуы нӕ сывӕрдта йӕ кафын дзаумӕттӕ Ай, соло, соло. Цы зонут, мӕмӕ гӕсгӕ чызджытӕ хорз уаид. Кафӕн дзаумӕттӕ семӕ кӕмӕн ис, кафын чи зоны, стӕй чи уарзы, уыдон ма бауадзӕм, кафын куыд зӕгъыс? Стӕй Алинӕ ӕвӕццӕгӕн ӕрмӕстдӕр йӕхи пьесӕйы зоны ракафын. Бакӕсӕм. Кӕсӕм. Ӕнкъард у. Ӕнкъард? Цы та кодтай? Ӕртӕккӕ дзӕбӕх кодта. Моты хорз куы худти. Цы кӕныс, Алинӕ, дӕ цард дӕ хъуыры нӕ быры? Зӕгъ-ма мын, цы хъуаг дӕ? Куыст дын ис? Дыууӕ. Уымӕй дӕр ма дыууӕ куысты. Хъусыс дыууӕ. Ирыстон адӕм дӕ зонынц иууылдӕр. Сымах дӕр, фӕлӕ мӕн фылдӕр. Алина, хер цӕуыл ӕнкъард кӕн, зӕгъ-ма мын, хер хъуамӕ дӕ хуызӕн кондджын, уындджын, рӕсугъд сылгоймаг, ӕрыгон сылгоймаг хъуамӕ ӕнкъард кӕна. Уый раст нӕу, мӕнмӕ гӕсгӕ, стӕй цы зоныс, уӕртӕ хъӕусӕрӕй дӕр дӕ бур дзыккутӕ ныр дын афтӕ не сты, фӕлӕ ферттивынц. Кӕд ницы мбарут, кӕд алы сылгоймагӕн дӕр хъуамӕ йӕ царды уа волшебство. Волшебство? Эмоцитӕ уарзын, эмоцитӕ мӕ сӕ кӕцӕй райсон? О, кӕм дын сӕ райсӕм, эмоцитӕ цы кӕнӕм? Чи сӕ нӕ уарзы? Чи сӕ нӕ уарзы? Кӕй зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц эмоцитӕ, сылгоймаг уымӕй куы цӕры, фӕлӕ иннӕ хъуыддаг кӕцӕй сӕ райсӕм? Кӕм сӕ самал кӕнӕм? Чызджытӕ кӕм, кӕм ис райсӕм? Амалгӕнгӕ сты. Эмоцимӕ куы ӕнхъӕлмӕ кӕсай, мой цавӕр эмоци у? Нали хуызӕн эмоци дзы рауайдзӕн ӕнкъард. Пълангӕнӕн ын нӕ нал ӕнкъард кӕнын. Махмӕ кӕсынмӕ нал ӕнкъард кӕнын. Махӕн та нӕ куысты фӕтк ахӕм у, хъуамӕ дӕхиуыл хӕцай. Эмоцитӕ нӕм бирӕ нӕ вӕййы, хабӕрттӕ нейтралон ӕгъдауӕй хӕццӕ кӕнай, цӕмӕй адӕймаг цы йӕхӕдӕг Хабӕртты чи кусы, хабӕртты уыдон ахӕм къабатӕ дӕр бӕрӕгбӕттӕ йеддӕмӕ не скӕнынц. Не скӕнынц, Эфирмӕ вӕййынц мын афтӕ. Строгий. Строгий. Мах руаджы сымах дӕр уӕдӕ уӕхи арӕсугъд кодтат, нӕ? Нӕхицӕй та раппӕлӕм. Бузныг уын гъемӕ уый тыххӕй. Нӕхицӕй раппӕлӕм. Ирон афтӕ нӕ хъуыди. Чызджытӕ, мах бафарстам нӕ горӕты цӕрджыты, республикӕйы уӕвгӕ ныр та нӕлгоймӕгты. Ӕмӕ сӕ бафарстам, цӕмӕй сылгоймагӕн йӕ зӕрдӕйы конд фӕхуыздӕр уа, фӕдзӕбӕхдӕр уый тыххӕй цы кӕнын хъӕуы. Цы дзуапп нын радтой, уымӕ ма байхъусӕм. Уарзондзинадӕй, дӕр ма цӕмӕй. Ӕвӕццӕгӕн уарзондзинадӕй ма ӕмбарындзинадӕй, кӕрӕдзийы куы мбарат, ӕмӕ аргъмӕ кад кӕнат сылгоймагимӕ, уый у, ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр. Афтиддӕр уарзондзинадӕй. Уымӕй вазыгджындӕр ницы и царды мидӕг, цы сылгоймагӕн, цы нӕлгоймагӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Олсамӕн йӕхи бӕрз куы Шаманна. Шаманна сылгоймаг дӕр ордзы йӕхимӕ кӕсын рӕсугъд у, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ форсмӕ нӕлгоймаги, уымӕн дӕр йӕ зӕрдӕ рухс кӕнджинмӕ Шаманна. Исты хӕринаг дын балхӕн. Сыгъзӕринтӕ йын балхӕнын кӕнӕм, хос ын бахӕрын кӕнӕм ӕмӕ руллытӕ дӕр. Эх, ацы нӕлгоймӕгтӕм байхъусгӕ Галуанты Людмилайы ныхӕстӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдысты, кӕд сӕ сымах дӕр зонут. Уарзт у ӕнусон, ӕрымысгӕ мӕлӕт. Куыд рӕсугъд ныхӕстӕ Цы Мӕнӕ сӕм бахъуыстон, мӕ мӕ зӕрдӕ суынгӕг куыд бирӕ сӕ уарзынц. Дӕу та ничи уарзы. Куыннӕ мах дӕ уарзӕм, Алинӕ, мах дӕ тынг уарзӕм. Термады хӕс уарзондзинадӕй фылдӕр хъӕу цавӕрдӕр. Цӕй ма, чызджытӕ, кӕуын дӕр хатгай фӕхъӕуы, уый дӕр эмоци у, уый дӕр хорз у. Ӕнӕ уымӕй дӕр нӕй. Ахуыргӕндтӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ӕрмӕст логикӕйӕ пайда кӕнгӕйӕ а дуне нӕ бамбардзынӕ. Ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы ӕнкъарӕнты фӕрцы дӕр бамбарын. Раст зӕгъыс, Бертӕ, ӕнӕ ӕнкъарӕнтӕй цард цымыдисаг нӕ уаид, уӕлдайдӕр та сылгоймӕгтӕн. Мах ӕнӕхъӕнӕй дӕр уыдон куыстам, эмоцитӕ. Ер интернеты дӕр бирӕтӕ сылгоймӕгты эмоционалондӕр хонынц. Дзырдтӕ сылгоймаг, мӕт, ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ цӕссыгтӕ та нымайынц синонимтыл. Нӕ удыхъӕд у ахӕм, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ. Ацы дыууӕ интернетӕй ӕппындӕр хизгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Уӕхи хъуыдытӕ ӕппындӕр нӕй. Махӕн дӕр ахӕм сты нӕ хъуыдытӕ. Нӕгӕр бирӕ куы дзурӕм, уӕд нӕм чи кӕсы, уыдон фӕлидздзысты, уымӕн ӕмӕ уыцы ӕнкъарӕнтӕн бауромӕн нӕ вӕййы. Фӕлтау ма мын зӕгъут, хӕдзармӕ куы рбацӕут, уӕд цӕуылты бацин кӕнут? Ӕгайтдӕр ма бахӕццӕ дӕн хӕдзармӕ. Уый ууыл дӕр фӕцин кӕнын. Уый дӕр йӕхӕдӕг цинаггаг у. Эмоци нал вӕййы ӕрмӕстдӕр хъуыдытӕ. Фӕццӕгӕн Ӕз ма гыццыл хъӕбулы бацин кӕн. Уый ӕнӕмӕнг. Ирӕттӕ. Ста дыууӕ хъӕбулы, фарн бирӕ, фӕлӕ. Ерыс дӕр йӕ дзурынмӕ хъавыдтӕн, фӕлӕ зӕгъдзынӕн, куы рбацӕуын, уӕд мӕ диван куы фенын, мӕ телевизор. Осетия Ирыстон куы скусын кӕнын, ӕндӕр мӕ ницуал фӕхъӕуы. Фӕлӕ мӕм гӕсгӕ Алинӕ куы рбацӕуӕд, бакӕсы кӕсынмӕ, мӕ фӕзӕгъы, мӕнӕ куыд хорз та дӕн. Мӕнӕ цард цы диссаг у! Ӕнӕуи та чызджытӕ сразы ма ут мемӕ, куыд амондджын стут, уый бамбӕрстат, нӕ? Куыстон ис, хӕдзармӕ кӕм ӕрбацӕуат, чи уыл бацин кӕна, кӕуыл бацин кӕнат, уый дӕр ис. Нӕ хъарм хӕдзӕрттӕм. О, фӕлӕ ныртӕккӕ йӕ рох нӕ кӕнӕм, нӕ? Цы дуджы цӕрӕм, уый ӕмӕ цы хабӕрттӕ цӕуы, уый. Уӕддӕр цард цард у. Ис ӕртӕккӕ ахӕм телевизормӕ кӕстӕ, кӕцытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ хъӕбултӕм, кӕцытӕ сты дард, кӕцытӕ нӕ хъахъхъӕнынц нӕ сабыр цард. Ӕмӕ йе ргъодоммӕ дӕр сӕ хъӕбултӕ ӕрвитынц сӕ арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ сӕм байхъусӕм. Зӕрдиагӕй. Дзӕбӕхотӕн, дзӕбӕхотӕн ӕма мадтӕлтӕн аци бон бӕрӕгбонӕй ма бӕрӕгбони хуарзӕнхӕ уӕд, дзӕбӕх нин уотӕ, ӕнӕ фидбилизӕй, ӕнӕ мастӕй куд фӕццӕрайтӕ, уӕхӕн арфӕ уин Хуцау раттӕд уӕ кӕстӕрти хорӕй, куд бафсӕдетӕ, уӕхӕн арфӕ Хуцау раттӕд. Хуцау зӕгъӕд, Хуцау зӕгъӕд, арфиаг уотӕ, дзӕбӕх уотӕ, ӕгайтима нин сумах ма бӕрӕгбони хуарзӕнхӕ уод, уӕ кӕстӕрти хортӕ ӕфсес кудайтӕ уӕхӕн хауйнаг сты. Аммен. Дзӕбӕх уотӕ, рӕсугъд ма бӕрӕгбони хуарзӕнхӕ. Ӕз дӕн Хъайырти Руслани фурт Тимур мӕ ном. Халати Роберти фурт Тимур мӕ ном. Игарайаг Диксио. Еуцта. Берӕ уарзӕн. Берӕ уарзӕн, кӕнӕн арфиаг уотӕ. Фал бӕрӕгбони хуарзӕнхӕ. Мӕ зынаргъ, мӕ кадджын мад Зара Давидовна, мӕ диссаджы рӕсугъд хотӕ Алена, Инна, Инга. Мӕ сӕрды сомбонмӕ мӕ зӕрдӕ уидаг мӕ хъӕбул Настя. Бабон ӕрхӕццӕ кӕны сылгоймӕгты бон. Мӕн фӕнды сымахӕн раарфӕ кӕнын, цӕмӕй мын уат нӕниз, нӕ маст. Мӕ сӕрды хуыздӕр цӕмӕй уӕ хай уа. Цӕмӕй хӕсты хъӕлӕба макуал фехъусат, макуал фехъусат. Нӕйдӕр уӕ зӕрдӕтӕ сты рыст Ирыстоны сылгоймӕгтӕ. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ хъӕбултӕ, нӕ хъӕбултӕ сомбон хӕсты быдырмӕ макуал бахауой. Уый тыххӕй йӕ хъуамӕ мах абон ацы хъуыддаг аскъуыддзаг кӕнӕм, мӕ кӕронмӕ бакӕнӕм. Мӕ бакӕнджыстӕм. Тырысауджын иннӕ къухы. Фидар мын ӕнӕниз ут, стыр бузныг уын дзурын. Нӕ фӕсонты фӕстӕ сыстут сымах. Мӕн сымах дӕттут тынг стыр тых, цӕмӕй мах размӕ сӕ. Кӕсут ма, чызджытӕ, Ирсӕн байхъуыстам нӕ нӕ ӕфсӕддонтӕм ӕмӕ уыдонмӕ ныртӕккӕ сӕ хӕдзӕртты ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ мадӕлтӕ, сӕ хотӕ, сӕ бинойнӕгтӕ, сӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ эмоцитӕ ныртӕккӕ уыдонмӕ дӕр и. Ӕвӕццӕгӕн, уый ӕнцон хъуыддаг нӕу ӕфсӕддонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Мӕ уый фӕнды зӕгъын, мӕ сылгоймаг куыд фӕразон у, ӕмӕ алкӕддӕр мӕнӕ йӕ зонӕм, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст дӕр куы уыди, уӕдӕ архайгӕ дӕр кодтой, сӕхӕдӕг уыд ӕнхъӕлмӕ дӕр кодтой уыйбӕрц азты. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы миниуӕг дӕр бирӕ сылгоймӕгтӕм тынг ӕнгом, тынг арф ӕвӕрд и сӕ уды. Стӕй сын уый дӕр тынг тых дӕтты, разӕй чи сты, тохы быдыр разӕй чи сты, уыдонӕн дӕр уый тынг тых дӕтты, хӕдзары сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕй кӕсынц. Эх, чызджытӕ, уӕддӕр ӕй бамбӕрстон, сабырдзинадӕй хуыздӕр ницы ис царды мидӕг. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ. Цӕй, чызджытӕ, зӕгъут ма мын, уӕдӕ сымах скъолайы кӕцы предмет уарзтат? Первый та ма цавӕр фарст у ацы ран? Уӕд та афтӕ, хими уарзтат, хими? Зӕгъдзынӕн, физкультура, зарын кӕм хъуыдис, ирон ӕвзаг, хими. Зарын кӕм хъуыдис, ахӕм физкультура, зӕгъыс? Химимӕ цӕмӕ рагӕпп кодтам? Литература. Химимӕ цӕмӕ Фӕлӕуут ма, ӕр кӕм ис хими ӕмӕ сылгоймаг ӕмӕ логикӕ. Алина разы дӕн дӕ ныхӕстимӕ, куыд зӕгъынц, сылгоймаг ӕмӕ логикӕ иу рӕнхъы дӕр не вӕрынц, мӕнмӕ гӕсгӕ. Нӕ, раст дӕн? Ныр та логикӕмӕ рахызтыстӕм. Ӕцӕгӕйдӕр ныр та рахызтыстӕм логикӕмӕ. Мӕхӕдӕг дӕр схӕццӕ дӕн. Цы уый зонут? Ӕз афтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы афарстон химийы, ома ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм ахӕм дзӕбӕх опыттӕ сӕ схонон ӕви цы. Мӕнӕ Алинӕйы зӕрдӕ барухс кӕнӕм, ай уарзы волшебство, эмоцитӕм, афтӕ дарддӕр ма бакӕсӕм ма. Химион фӕлтӕрӕнтӕ. Химион фӕлтӕрӕнтӕ афтӕ схонӕм. Ӕмӕ уӕдӕ. Все. Ира, цы дзӕбӕх цыдӕртӕ равдыстой, ер нӕ цот тынг бацин кодтаиккой уыдӕттыл. Акӕнӕм ма сӕ иумӕ Бертӕ, базонӕм ӕй, кӕм вӕййы, ахӕм мадзӕлттӕ ма сӕ иумӕ акӕнӕм. Чызджытӕ, фӕнды сымах махимӕ? Хуыздӕр сымахимӕ ацӕудзынӕн уӕдӕ. Тынг цымыдисаг. Мӕ рӕстӕджы та ахӕмтӕ нӕ уыд. Дис кӕнын ӕфхӕрд цӕмӕй баййӕфта, йӕ зонын. Афтӕ, афтӕ, Лада. Кӕсын усӕй дӕ, зӕгъ ма нын ӕй ногӕй. Дард ацыдтӕн дӕуӕй, фӕлӕ, фӕлӕ диссӕгтӕ. Нӕ ӕвдӕлдис, уый урочытӕ кодта, сӕ химийы урочыты бадтис. Сырх диплом уый тыххӕй райстон дыууӕ. Скъолайы сырх диплом. Скъолайы уадиссаг ницы, фӕлӕ стӕй уыдон дӕр хъуамӕ радзурын дыууӕ сырх дипломы. Дӕ сырх дипломтӕй ӕппӕлыс, фӕлӕ уый хорз у. Фӕлӕ цымӕ царды ахсджиагдӕр цы у? Сырх диплом ӕви сылгоймаджы амонд? Уый дын фарста, уый ӕз дӕр зӕгъдзынӕн, нӕ мӕ хъӕуынц дыууӕ сырх диплом дӕр, сылгоймаджы амонд ахсджиагдӕр у, фӕлӕ Ма цы у сылгоймаджы амонд? Сылгоймаджы амонд чызджытӕ цы у ӕмӕ? Кӕс-ма, иннӕрдӕм куыд фӕцис. Йӕхӕдӕг ӕй нӕ зоны, мадам, сымах радзурут. Ӕз ӕй зонын, сылгоймагӕн йӕ амонд цы у, уый. Стӕм мартъин лӕвӕрттӕ куы скӕной, уӕд уый амонд у, нӕ? Ӕнӕхъӕн афӕдзмӕ нӕ, афтӕ сӕ цӕмӕй бирӕ лӕвӕрттӕ уой, нӕ? Уӕдӕ мӕмӕ та афтӕ кӕсы, сылгоймаг райсомӕй куы райхъал вӕййы, ӕмӕ дзы куыд ницы куы ницы дзы рисса, йӕ бинонтӕ иууылдӕр йӕ разы, куысты низ, хӕдзары низ, алцыдӕр йӕ разы дзӕбӕх, рӕсугъд, мӕ уӕд адӕймагӕн йӕ бон зӕгъын у, цы амондджын дӕн. Алинӕ, стӕй эмоцитӕ. Ерыстӕ афтӕ зӕгъдзынӕн чызджытӕ, сылгоймаг уарзгӕ куы кӕна, стӕй йӕ уарзгӕ куы кӕной, уый дын амонд, уый дын сылгоймаджы амонд. Уый дын куыд айрох? Уӕддӕр рисгӕ дӕр, уӕддӕр райсомӕй рисгӕ дӕр ницыуал кӕндзӕн. Уымӕй дӕр раст. Стъӕлф сывӕрӕни, стӕр стъӕлф къухымдзӕгъд дӕр ма кӕнӕни. Уымӕн ӕмӕ зӕгъынц, сылгоймаг у уарзондзинад. Ӕрмӕстдӕр сылгоймагӕн йӕ бон у райтынг кӕнынмӕ байтауын уарзондзинад. Нӕлгоймаг дыккаг бынаты лӕууы ацы хъуыддаджы. Ома цӕмӕй йӕ уый дӕр фенын кӕна ӕмӕ банкъарын кӕна. Фӕлӕ ратӕдзӕн у сылгоймаг. Разы стут? Цы рӕсугъд ныхӕстӕ загътам. Нӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц ацы ныхӕстӕ. Цыма нӕхи радио та цытӕ дзуры, цытӕ вдисы, цытӕ зары. Хӕдзар лада кӕм ма ссардтай. Цы нӕ фендыстут, радио никуы федтат. Ахӕм Кусгӕ дӕр кӕны. Уӕд нӕ балхӕдтой, цыма зӕгъдзысты. Мӕ дын кусгӕ кӕны лад. Нӕ. А, кусыс. Тархъӕды бӕлас нын калы нӕ комы, ой, ой, ӕмӕ калы нӕ комы, ой. Куы кӕла, уӕддӕр хъӕды кӕронмӕ, ой, ой, ӕмӕ хъӕды кӕронмӕ, ой. Нанайы буц чызг нын мой мӕнӕ комы, ой, ой, ӕмӕ мой мӕнӕ комы, ой. Куы кома, уӕддӕр хъӕуы кӕронмӕ, ой, ой, ӕмӕ хъӕуы кӕронмӕ, ой. Горӕты файтоны каретты хуызӕн, ой, тӕхуды еуӕм цӕуынӕй бафсӕдой. Мӕнӕн мӕ уарзон къафетты хуызӕн, ой, тӕхуды йемӕ цӕрынӕй бафсӕдой. Терчы бабызтӕ куы рбамбырд вӕййынц, ой, куы нӕ дзы вӕййы бӕлоны хуызӕн, ой. Иры чызджытӕ куы рбамбырд вӕййынц, ой, куы нӕ дзы вӕййы мӕноны хуызӕн, ой. Бузныг. Уӕддӕр мах рамбылдтам, нӕ, Алина? Мах цы хонут? Хъӕрдӕр цагътам мах инструмент. Ма кӕм фыстус мах Инструменттӕ цы кӕны? Ма куы ницы зӕгъӕм, мах загътам хъӕрдӕр. Хъӕрдӕр. Ирон фӕндыр дӕр хорз, мах инструмент дӕр хорз, фӕлӕ мӕнӕ Хъазыбег цы инструментыл хӕс дала фӕндыр, нӕ рагон дала фӕндыр, уымӕн ӕмбал нӕй. Уый мынӕгӕй куы цӕгъда, уӕддӕр сымахӕй хъӕрдӕр у. О, цӕй-ма, уый мын афтӕ барӕй ныхӕсты. Махӕн уӕддӕр хъӕрдӕр уыди. Цы кӕсыс? Я всегда любил высоких девушек. Цы высоких девушек? Бердагой на хъуыдис, Алина. Спасибо. Давай, Марба, ды дӕр спасибо, спасибо. Бузныг, бузныг, бузныг. Спасибо. Ой, та мӕ радио федта, дзӕбӕх нӕ зарыдис. Кӕд федтаиккат ахӕм артисты? Замманай. Дарддӕр та дзы цы ис? Дарддӕр та дзы ис реклама. Хорз, байхъусӕм рекламӕмӕ дӕр. Чызджытӕ, ныртӕккӕ та нӕм ис тынг вазыгджын хъусынгӕнинаг. Ирыстоны бинонтӕ арӕхдӕр хицӕн кӕнын райдыдтой. Ног къӕйттӕ та къаддӕр сӕвзӕрынц. Уыцы хъуыддаг фӕстаг ӕртӕ азы цӕуын райдыдта. Уӕдӕ статистикӕмӕ гӕсгӕ фӕкъаддӕр сты ноггуырдтӕ дӕр 2000 дыккӕгӕм азы 7522, 2000 ӕртыккӕгӕм азы та 7222. Нӕмтты кой куы кӕнӕм, уӕд ӕппӕты арӕхдӕр лӕппутӕн лӕвӕрдтой нӕмттӕ Давид, Алан ӕмӕ Георги, чызджытӕн та Амина, София ӕмӕ Виктория. Цӕуынц ацы нӕмттӕ уӕ зӕрдӕмӕ чызджытӕ? Цӕуынц, фӕлӕ мӕнӕн мӕхи ном дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Лада. Лада. Ома, что все было в ладу. Афтӕ нысан кӕны цӕгӕйдӕр тӕлмац? Мӕнӕ студент куыстӕн ӕмӕ мын билет куы лӕвӕрдтой, уӕд мын Людмила Авуль йӕ ном, йӕ фыды номмӕ ферох ис, уый мын афтӕ радта ӕмӕ загъта, мӕнӕ дӕ ном куыд рӕсугъд у, дӕ цард дӕр афтӕ рӕсугъд уӕд, ницы мын у. Уӕдӕ мӕ дын афтӕ Хицӕй дам дӕхӕдӕг куы нӕ раппӕлай. Вот чи стӕй ӕвзӕр йӕхицӕй дӕнцӕг хӕссы. Раст, раст. Уӕд ӕз та раздӕр мӕ ном нӕ уарзтон. Мӕ афтӕ касти, Ирзӕгъын куы ныззӕронд уон, уӕд мӕм зӕн куыд дзурдзысты. Алинӕт. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыди. Уый та хицӕн истори у. Зӕгъут-ма, йӕхицӕн рыгонӕй гыццыл чызгӕй зӕронды ном чи сывӕрдта? Не, нужно. Ама уый та куыд? Уӕдӕ уыдис хъуыддаг афтӕ, мӕ мад иту вӕры пъолыл ратул-батул кӕнын ӕмӕ хъуыды кӕнын, цӕгӕй ос хабар тынг бахъуыды кодтон. Цыма ӕз куы базӕронд уон, ацы лады номимӕ куыд цӕрдзынӕн. Ныр ын алыварсы зӕронд устӕ ис, уыдонӕн ӕндӕр нӕмттӕ куы ис, ӕмӕ ол тынг тыхст уыдтӕн. Ӕмӕ мӕ мад фӕрсы, цы дам кӕныс, цы цыдӕр тыхстӕн. Мӕнӕ куы базӕронд уон, лада мыл чи сывӕрдта, мӕ куыд хондзысты зӕрондӕй та. Мӕ дам, цы кӕныс? Лада, зӕронд усӕн Лада искуы федтат? Что мӕхинимӕр та хъуыды кӕнын, хъуыды кӕнын, и тувӕры, мӕ та ахӕм сабырдзинад агъуысты мидӕг, что ты ӕвиппайды афтӕ. Цӕй Ладикка мӕ хондзысты, уый та нӕ сӕрты ус уыдис Ладикка. Мӕ хъуыды кӕнут Ладимхан та. Ладимхан. Ладимхан. Цыдӕр сценкӕты дӕр куы вӕрдтам Ладимхан, рацу-ма. Гъе сымах та уыдзыстут. Ды та куыд хуындзынӕ зӕрондӕй? Ну, Людмила ма схонын нӕ цӕуин Губиан. Губиан. Ну, афтӕ дӕр Берозон мӕнӕ куыд рӕсугъд. Берозон Алина дӕр мӕнӕ а Берозон. Ӕз загъта ма куыд хондзысты уый Алина тындӕр куыд. Алина тындӕр. Ирыс мӕ ном тынг бирӕ уарзын. Зӕрондӕй Ӕмӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй мӕ зӕрондӕй дӕр бертӕ хоной. Нӕмттӕ хорз сты, нӕмттӕ уӕдӕ. Цы уӕм ныккасты? Мӕнӕ дын дӕ фындзмӕ кӕсын. Мо цы кӕны мӕ фындз? Куы зӕронд уай, уӕд дын къӕдз уыдзӕн ӕви даргъ? Мӕнӕн даргъ фындз. Уӕртӕ ма дӕ фындзмӕ кӕс, дӕуӕн ныддаргъ уыдзӕн. Мӕнӕн кӕд исты хуызы... Фехъуыстай? А, чи? Дӕумӕ ӕрбацыдысты, Алинӕ. Фӕлӕ, фӕлӕ кӕйдӕр та сахстой, рацу-ма. Хабӕрттӕ базыдтам. Донӕй исты аирвӕза, донӕй. Кӕдӕм та сӕ сӕ сӕртӕ ахастой, цымӕ? Сӕ къӕхтӕ. Ахӕм абон сылгоймӕгтӕ 8 марта отмечать кӕнынц. Корпоратив сӕм ис, так что урожай будет на славу. О, цы рцыди? Цы уыди? Так, садон абон кӕцӕй фӕзындысты. Ус, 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 ус. Рандӕуыд мӕ разӕй. У меня аллергия. Рацӕут. Чем кашель? Ацы сылгоймӕгтӕй мӕ бон нал у сусын. Мӕ хӕстӕджытӕ мӕ байардтой. Ус ракур, ус, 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 зӕгъын, ус. Ӕндӕр ницыуал дзурынц. Георгобат ӕрхӕццӕ кӕнынц ус ракур. Нӕуӕг аз ӕрхӕццӕ кӕнуй ус ракур. Ӕстӕм мартъи ӕрхӕццӕ кӕны ус ракур. Ус, ус зӕгъын, ус! Ӕз ус нӕ курын ӕмӕ фӕцис. Мӕнӕ ис мӕ ус, мӕ дзӕбӕх ус. Фӕстӕмӕ нӕ дзуры, йӕ куыст кӕны. Кӕдӕм мӕ фӕнды, уырдӕм ын йӕ къубал фездахын. А, палычка-выручалочкӕйы мадта! Мӕ мыды чыргъӕдтын афтид голлагыл ивын. А Гергеви къуцӕлӕй дӕр бӕркадгиндӕр къуцӕлӕй. Цалынмӕ Гергев йӕ къӕцӕлӕй рубль, доллар, евро, сом, рубль, доллар, евро, сом, уӕдмӕ дзы рубль, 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 рубль. Мӕ мӕ дзыппытӕ байдзаг вӕййынц. Марта, как ты хотел? Бывает, йемӕ фӕцӕуын рыбалкӕмӕ дӕр. Мӕн афтӕ багӕлдзын, нӕ? Мӕн афтӕ. Ловись, рыбка большая, маленькая, ловись, рыбка большая, маленькая. Попадаются карпузки, толстолобики, сомтӕ, мин сомтӕ, фондз минтӕ дӕр вӕййы, смотря как. Ус дам ракур. Ус. Уыцы темӕ мын фылдӕр чи дзуры, уый зоныс, ус ракур, зӕгъгӕ. Мӕнӕ йӕхӕдӕг йӕ ус ракуырдӕй пысырайы цыхт чи бакодта, уый. Афтӕ дын дзы ничи зӕгъдзӕн, мӕнӕ лӕппу. Уыцы хъамылтӕ ма цу, пысырайы цыхт бакӕндзынӕ, зӕгъгӕ. Цытӕ дзурыс, ахӕм кинойӕ дын акъаз кӕнынц. Триллер, ужасы. Уӕртӕ подъезды бадӕг устытӕн та это цы хуыйны, туркаг сериал, о, ус ракур, ус ракур. Ӕркалдтон, о, дыууӕ усы. А вообще ӕвзӕр нӕ уаид дыууӕ усы. Кӕд курыс, уӕд сӕ иууылдӕр оптӕм ракурынмӕ фӕцис. Фӕлӕ та ам дӕр не задача. Дыууӕ усы кӕм уа, уым дыууӕ тёщӕйӕн ӕнӕгӕнӕн нӕй. Да, Цӕй, ницы кӕны. Куы курон, уӕд ӕнӕ тёщӕджын ракурдзынӕн. Иумӕ дыууӕ ис ахӕмтӕ ӕнӕ тёщӕджынтӕ. Фӕлӕ базонын хъӕуы, высшее образование ис ӕви нӕ. Тёщӕ зӕгъын. Уымӕн ӕмӕ мад цы уа, чызг дӕр уый уыдзӕнис. Стӕй йӕ базонын хъӕуы, машинӕ скъӕрын йӕ бон у ӕви нӕ. Чызгӕй зӕгъын. Уымӕн ӕмӕ машинӕ куы скъӕра, уӕд ын фӕстейы бадын та нӕ бакомдзынӕн. Уый ма цавӕр лӕг у, фӕсте чи сбады, уый? Сылгоймаг баранкӕ скъӕры, ды та фӕстейы бадыс кӕнӕ разӕй мӕ дӕ афтид голладжы ласт кӕны мӕн афтӕ. Мӕнӕ немыцаг овчаркӕ машинӕ куыд фӕкӕсы, афтӕ йӕ лӕг. Уый ма цӕй лӕг у, а? Сылгоймаг баранкӕ скъӕры, ды та фӕстейы. Ты уже не мужчина, ты тряпка, ам, амеба, инфузория. Эй, ма цӕй лӕгӕй? Нӕй, мӕнӕ лӕгтӕ. Сымахмӕ дзурын. Первая ваша ошибка, мӕнӕ лӕгтӕ. Уӕ сылгоймӕгтӕн автомат къаробкӕ машинӕтӕ кӕй балхӕдтат, еуй. Раздӕр ма дӕ сылгоймаг фӕрсгӕ уӕддӕр бакодтай. Мӕнӕ лӕг, мын ацы машинӕйӕн фыццаг муфтӕн ӕлхъивон газы суадзон ӕви тормозыл ныххӕцон. Ныртӕккӕ та сылгоймаг скъӕры на автомате. Мама сылгоймаг размӕ куы скъӕра размӕ, уӕд ницы кӕны. Фӕлӕ фӕстӕмӕ скъӕрын куы байдайа сылгоймаг, иууыл бӕллӕхтӕ уӕд ӕрцӕуынц. Все же знают, что женщина не может заднюю сдавать. Фӕстӕмӕ сыздӕттын йӕ бон нӕу ӕмӕ столбытӕ хойгӕ фӕцӕуы. Так, значит так, абон мӕ рыбалка фӕци. Там что-то крокодил не ловится, не растет кокос. Фӕлӕ ма ацу, фӕлӕ кӕдӕм цӕуыс? Чызджытӕ, нӕдӕр Георгуыбайы, нӕдӕр нӕуӕг анджы, нӕдӕр ӕстӕм мартъи, ӕз ус нӕ курын, мӕ фӕцис. Мӕнӕ ис мӕ ус, мӕ дзӕбӕх ус. Ай, палочка-выручалочка. Так, фӕцӕуын ӕз. Дзӕбӕх ут, бирӕ уӕм бантысы. Дзӕбӕх у, дзӕбӕх у, бакӕс-ма, машинӕйы там нӕй. Ӕз та уарзын Лексус. Лексус? О. Нӕ, ӕмӕ Лексус нӕй. Ома сомут. Сом, чызджытӕм. Чызджытӕ нӕ сценарий куыст нӕ дарддӕр кӕнын хъӕуы. Куы нӕ нӕ уадзынц кусын, куы нӕ ацӕуынц, ӕрбацӕуынц. Сты кӕм? Мӕ сӕрыздони, иу ран, иу сценарий нӕ Ӕрбадут ма, мӕнӕ ма ӕрбадут, мӕнӕ кусын бауадзут. Рӕсугъдӕй иу гыццыл ӕнкъард стӕм, куыд нын алыгъди, федтат ӕй? Чи у? Ну, да, амонд нӕ уыди, мӕ дын алыгъди. Кӕй амонды кой кӕнӕм? Чызджытӕ, фӕлӕуут ма, бауадзут ма нӕ кусын. Ам сценарий дӕр и. Хорз, хорз сценаримӕ гӕсгӕ кӕсӕм. Ӕппындӕр нӕ амондыл нӕ тыхсын, цы дын зӕгъын. Райдайон. Райдай, ха. Куыд уӕм кӕсы, цавӕр миниуджыты руаджы бантысы бинонтӕн бирӕ азты дӕргъы А ӕмӕ О-йӕ фӕцӕрын? Гъер ахӕм дӕнцӕгтӕ бирӕ ис. Зӕгъӕм, мӕнӕ нӕ республикӕ куы райсӕм, уӕд зындгонд дохтыр Кудзаты Хъазыбег йӕ дидинӕджы хуызӕн бинойнаг Беллӕимӕ сӕ уарзондзинад рахастой суанг уӕртӕ сӕ ахуыр азтӕй нырмӕ. Ныр дӕр сты нӕ республикӕйы фидауцджын бинонтӕй иутӕ. Уӕвгӕ, Ира, Ирыстоны бирӕ рӕсугъд бинонтӕ ис. Сихъоты Тимур ӕмӕ Габуты Жаннӕ, чи сӕ нӕ зоны. Кокайты Таймураз, йӕ бинойнаг Людмила, сфӕлдыстадон бинонтӕ. Уӕдӕ ма иу дӕнцӕг Хетӕгкаты ӕрыгон бинонтӕ Аслан, республикӕйы сгуыхт нывгӕнӕг, йӕ бинойнаг Оксана, журнал «Мах дуг-ы сӕйраг редактор. Ис сын ӕртӕ хуры хуызӕн лӕппуйы. Цыдӕр бирӕ дзурын, нӕ? Берта, цытӕ дзурыс, мӕнмӕ гӕсгӕ ацы ныхас цас фылдӕр кӕнӕм, уыйас хуыздӕр уый тыххӕй ма ацы аз у бинонты аз. Мӕнмӕ гӕсгӕ цас фылдӕр бинонтӕ уой ӕмӕ цас кӕрӕдзимӕ ӕнувыддӕр уой, уый бӕрц хуыздӕр у. Зӕгъут ма, уӕд куыд уӕм кӕсы, цымӕ бинонты ахсджиагдӕр цы у? Уарзондзинад. Ӕз дын зӕгъин, барынмӕ фӕразын, фӕлӕ рӕдыйынц адӕм афтӕ куы фӕзӕгъынц, уый тыххӕй ма барынмӕ фӕразынӕй адӕймаг бафӕллайы. Ӕвӕццӕгӕн ма адӕймаг дыууӕ уды кӕрӕдзийы куы уарзой ӕмӕ кӕрӕдзимӕ уынаффӕ кӕной, уӕд уый у бинонты бындур. Если говорить по-русски, мне так кажется. Фӕстагмӕ уырыссагау бауадзӕм. Доброта и уважение. Вот. Уый сӕйрагдӕр. Мамӕ дӕр ын кӕсы, кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнын куы зоной, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уарзондзинад кӕмдӕр фӕмынӕг вӕййы, мӕндӕр цавӕрдӕр хуызмӕ рацӕуы, фӕлӕ кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнын ӕмӕ нымайын уый ахсджиагдӕр. Царды хабӕртты хъуыддӕгтӕн ӕвӕццӕгӕн быхсын дӕр ӕнцон у. Нӕ, Алинӕ, истӕмӕн бабыхсис мӕнӕ ды. Нӕ статистикӕ дӕр уый тыххӕй хӕлы, ӕмӕ нал быхсынц ницӕуыл. Раст зӕгъыс, раст. Алинӕ, зӕгъ ма дӕ хорзӕхӕй, цӕмӕн бабыхсис ды? Ӕппындӕр ницӕуыл. Статистикӕмӕ ды дӕр хауыс мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ, Алинӕ? Ды йӕ райдыдтай уыцы статистикӕ. Сылгоймаг хъуамӕ уӕддӕр зондджын митӕ кӕна. Быхсын хъӕуы, раст загътон, ома цӕмӕн быхсын, уый дӕр зонын хъӕуы, цӕмӕн быхсын. Фӕлӕ уӕддӕр кӕрӕдзи адӕм куы мбарой, уӕд сын сӕ цард рӕсугъддӕр уыдзӕнис. Цӕй чызджытӕ, цы дзӕбӕх эфир арвыстам иумӕ. Ӕцӕгӕй дӕр афтӕ. Сымах у, ӕз та мӕнӕ мӕхицӕн бадын, хъыгдаргӕ дӕр уӕ нӕ кӕны, хъусӕй бадын мӕнӕ. Мӕлӕты дзӕбӕх фидауыс бадгӕ дӕр дзурын дӕ нӕ хъӕуы. Куы нӕ дзурай, уӕд сабырӕй. Раст зӕгъгӕйӕ, ӕцӕгӕй дӕр хъӕлдзӕг уыди, фӕлӕ нын цыма уӕддӕр цыдӕр нӕ фаг Цы нӕ фаг Ой. Подождите, это еще не финал. Есть визитка. Куыд не финал? Фӕлӕ-ма, фӕлӕ-ма, сценарий ахӕм куы нӕй, фӕлӕ-ма. Не поняла. Сымахмӕ ис чызджытӕ? Режиссер. Вот давай прямо бакӕсут. Адон нӕхиуӕттӕ сты. Нӕ зынаргъ чызджытӕ, уалдзӕджы фыццаг бонты ӕрхӕццӕ вӕййы уӕ бӕрӕгбон, ӕмӕ уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы уалдзӕджы хуызӕн ирд ӕмӕ тӕмӕнкалгӕ цард. Уӕ алыварс цы адӕм и, уыдонӕй кӕддӕриддӕр рӕвдыд ут. Ӕппындӕр уӕ уӕ зӕрды иунӕг бон дӕр ӕрхӕндӕг куыннӕ цӕра, уый уын зӕгъы мӕ зӕрдӕ. Сымах цӕсты, сымах номӕй ахӕм арфӕтӕ кӕнын ӕппӕт Ирыстоны сылгоймӕгтӕн дӕр. Ут фӕрнджын, ут бӕркадкъух, ут алы бон дӕр хъӕлдзӕг ӕмӕ зӕрдӕрухс, уӕд цард цӕудзӕн размӕ. Нӕ зынаргъ чызджытӕ, ӕстӕм мартъийы бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд, иуылдӕр нӕниз ут, намаст ут, нӕ хотӕ, нӕ мӕдтӕ, нӕ нанатӕ, иуылдӕр рӕсугъд сӕрф фӕкӕнут. Дорогие наши девочки, девушки, женщины, поздравляю вас с 8 марта. Желаю вам всего самого наилучшего, чтобы в вашей жизни никогда не было бед и чтобы над вашей головой всегда было мирное небо. Дорогие наши женщины, поздравляем вас с Международным женским днем. Желаем вам от всей души, всем нашим дружным коллективам любви, счастья и красоты. Наши дорогие дамы, поздравляем вас с Международным женским днем 8 марта и хотим пожелать вам оставаться такими же прекрасными, никогда не унывать, не болеть и быть счастливыми. Сылгоймӕгтӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, царды дидинджытӕ стут ӕмӕ кӕддӕриддӕр рӕсугъдӕй, сӕрӕгасӕй дидинӕгау цӕхӕртӕ калут. Чызджытӕ, уӕдӕ нын нӕ бӕрӕгбон чи барӕсугъд кодта, уыдонӕн зӕгъӕм стыр бузныг, уалдзыгон фӕлмӕн хур уӕ тавӕд кӕддӕриддӕр. Нӕ зынаргъ мадӕлтӕ ӕмӕ нанатӕ, уӕ кӕстӕртӕй ӕрмӕстдӕр хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ хотӕ ӕмӕ мгӕрттӕ, уӕ зӕрдӕйы фӕндтӕ сӕххӕст уӕнт, царды цӕлхдуртӕ уӕ ма фӕцудын кӕнӕнт. Сылгоймагӕн Хуыцауӕй хӕдзары фарн хъахъхъӕныни ӕмӕ йӕ макуы фесафут. Рӕсугъддзинад уынут уӕ алыварс. Ӕз та ма уӕдӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, сылгоймаг тыхджын у йӕ бинонтӕй ӕмӕ кӕддӕриддӕр уӕ бинонтӕ амондӕй хайджын уӕнт. Мӕнӕ цы райдзаст сты уӕдӕ саутӕ, буртӕ, мыдхуызтӕ бӕрӕгбон хорзӕх фӕуӕд ӕмӕ уын мӕнӕ нӕ телекомпанийы нӕлгоймӕгты номӕй фӕйнӕ дидинӕджы бӕсты ӕмӕ айсут ма сӕ стыр зӕрдиаг лӕварӕн. Бузныг, Юра, бузныг. Ой, а, кӕсыс? Юра, Ой. Мӕн урсытӕ хъуыди. Урсытӕй уый фӕстӕ ӕндӕр искуы рацагурсы дӕм ӕрхаудзӕн цинкӕ. Стыр бузныг уын мӕнӕ цы рӕсугъд стут ӕцӕгӕйдӕр. Стыр бузныг дын, Юра. Иууылдӕр цӕмӕн мӕнӕ? Цӕй уӕдӕ, бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд, сауӕй, бурӕй, мыдхуызӕй ӕмӕ ӕндӕр иннӕ хуызтӕ иууылдӕр тӕмӕнтӕ калут. Райсомӕй цин кӕнынц хурмӕ уалдзыгон дидинджытӕ. Чи хӕссы амонд нӕ цурмӕ, уарзон ирон чызджытӕ. Чызджытӕ, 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 царды уыд махӕн цырагъ. Чызджытӕ, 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 махӕн уыдзыстут зынаргъ. Цъититӕй згъорынц ӕргомӕ, махмӕ нӕ цӕугӕдӕттӕ. Чи рцӕуы заргӕйӕ коммӕ, уарзон ирон чызджытӕ. Чызджытӕ, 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 царды уыд махӕн цырагъ. Чызджытӕ, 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 махӕн уыдзыстут зынаргъ. Рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр зонӕм, адджындӕр сфӕлдисӕн нӕй. Ницы ис кадджындӕр Ирӕн, уарзон ирон чызджытӕ. Чызджытӕ, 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 царды уыд махӕн цырагъ. Чызджытӕ, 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 махӕн уыдзыстут зынаргъ. Райсомӕй цин кӕнынц хурмӕ уалдзыгон дидинджытӕ. Чи хӕссы амонд нӕ цурмӕ, уарзон ирон чызджытӕ. Чызджытӕ, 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 царды уыд махӕн цырагъ. Чызджытӕ, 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 махӕн уыдзыстут зынаргъ. Чызджытӕ, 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 царды уыд махӕн цырагъ. Чызджытӕ, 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 махӕн уыдзыстут зынаргъ. Махӕн уыдзыстут зынаргъ. Махӕн уыдзыстут зынаргъ. Чызджытӕ. Ама, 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 ама. Берта. Бӕрӕгбоны хорзӕх.